attorney na bilang man saan nga makapag-comply dagitoy na bisita tay nga retail store kenda dumapay ano iti mabalin nga panusahon no mapatawan da kadi iti kaso or Oo. Kasoy dadyo, ma'am, no, naman nga comply within 15 days from that, i-refer da. I-refer ti SSS Lawag Branch, iti Legal Department tayo para iti final demand letter. No, handa pa lang nag-comply iti final demand letter, i-refer man yan ti SSS sa Lawag Branch, iti Legal Department para iti panagbilamatan iti kaso. So nga, aramidan tayo dahito i-raise tayo, tapno pasyaran tayo isuda, ipalagip tayo kanyada, dagiti obligasyon da. At tayo kat, adati pinasyar tayong establishments nga ti violation da nga ikat non-registration, non-reporting, non-production, kan adamat lang iti non-remittance. Kat sapay la kuma, iti panagpasyar tayo kanyada, iti panagpalagip tayo kanyada, kat ag-comply da within 15 days. at amo tong dagiti na sampulan attorney na napilaan ti kaso. Ay, adumat din ti napilaan tayo dito lawag, iti kaso.